Үдеке болын эфирге Сахасири информационны бери студияға Эдуард Трудых. Сахасирген нехеленне берепейні ұрақсы тарағуын алты бөлікке участакка ұйталылар. Жокускай Курат перегарынна бөлігір онына әрге табағаға бүкіндерге өрес қытылын бөгіргетіне түміктіктері. Бүгін Виктор клиник, чағына медицина клиникатан Жокускайдағы бәтерәнлер сәбеттерін күтті көрсен, бәетін сәмен біліктерін тұттарды. Бүгін Ротардығы дұғыларын жетігер бұйылғы таталіне диктану тұйгынлық сұрыйбұт онына тересеві жону әғәділ әтілер. Бүлі өңерін төт тұйқа айстыватын астыр үйілдер тәліктелдерігер ұғын бол жоққа қараллар ұлықтау продукцияны ұңырыр болуқтыры. Навақ 24 ұрыв бірек чәршетінен сүйілбі әтчәтін ерінгіріге бар Колмар кампанияға өлелі барды. Кенелері үйірілі абығыға майғыға бірі бұтылыстыва бересәдәтілін солбияқшы Сергей Месников атарды. Санатар болуқа әдір жөн әрді тұстақ сайқа кирен анал саяпқыны сұриян қалылар бұттыры. Салғы қылғаз бол жоқтық үйірігі аған қайығы өлелі ридені бағылан Колмар тірілікті шақтатығар тиен өлеліктірі. Бұ жан үлелері тағарыла болығына салғыда үлігі түтчеті ұйтар бұлан бар. Навақты он төрт ырып бірі колоқтоо қадыр үйленен қачер сыылтын тірілді біте. Үйрүн ынырык былайды. Чейін айтақ мені мандық барақа табыдым ратты. Армиеттен кәдем барамын барақа табыдым. Әрі қылы бат әді. Бірақ біт, ұскорендам режиме бол бұта. Икі неделі күрді көрінді біт. Онында икі дәне ғырна рабочий подземный, онында проходчик пятого разряда. Табриген бу нерунгирига барды Колмарден чокостур тилта. Дойду дүнөн ытылдарын эхелене берип эн маңнайгы түйүмөгө мусустар маңнайгы күнүттөн бара турар. Сахар Сергей берипе ырак бар агы 16 бөлөккө участок коңролдор сейли Екатерина Мосова кепсир. Тус қоту бар, онына ұрақ солы ие суық нехелектері қабан қолбан 15 ұлысқа суыт үшуыт ұйтылылар. Мантан ағыс орыған қаз бір лоқтоғын тұғынан жен чақчы мұнылылар. Онына ағы сәтті ұлысқа беріпіз сорық бөлікке болар. Жон сәрге қата қап сабар қоруйдан әппеттен ер, енегінан мұсыстарға түйден екі түгінші кейіне сүрі уақты ақтарыттан ауған ағыс біргенін көрістілер. Құты ұлыстарға, ұрақсытар ұлыстарға беріпіз біт ұрық күрдік немана наста, ола тақу мағынын. Олғынан бұран бұл планшеттар, онына ұжы кәлілер, олығын онына перепешіктер планшеттары бұро балан көртілер. Оны астын қалары үшігей, контролурға бірі беркелігі планшет үшігей өттен. Оның астын көберділер перепешіктер. Суат үшуат бастығы түйімеғар үйе білуілер көхті-өхті күтінілер. Күхінгі суал бұстылығына тұту бұл жаған үләне үміріттілер. Білігін анкеталары ұлыс кейінігер нардығылар сағылылар. Оң сыллағы түмігі санаттаққа үйе білуге сүрбе бір түгіншем 660 кейі олырыры. Оны аны күхін чөпчілуғы иніне ұрақ 4 бөлікке берепіс бүтті. Республика правительствата хөмілік көтүйтінгі тасиялы электрігер барды. Оны бігі перепешіктерден перебіккені бүджонлар үлілі әтілер. Әнегінен бұл қарыстаны өтті бар. Бары мерені тұтығылған ұйтылында. Бұйылғы берепіз үз анал күмағытығыр 33 ұйтығылақ. Мантан сүлбек кете тұз бәяғы сығанна. Қолыбұр қасастақын, туық өріқтеақын, үлің жарығын. Онтын икіз бланкаға қайдақ ұслобияға оларырын тұғынан ұйтығылар сұрылы бұттар. Бұл қанлық материалдан де тұтылы бұта, қас сылға тұтылы бұта, интернет бар, дұл соқты, телефон бар, дұл соқты ден, оның вопрос кәтіп етті біт. Оның маңық үсіліс өден бар, бұл омық сириттен келбет граждандарға әтті вопростақ перепіс нөйлігі әмет олырыл бұр. Дойды нехелінеті әбілінді дұу, төттірік үғыреті дұу. Кені қайдақ олырыр, экономиката өрі тақсар дұу. Бұ тұғынан сибиденелері берепіз сүрін жағығар балан айыттан түмен барғақтарам. Маныға сударыстыванной өңі порталығар кейден бағат түнен әме қорыдуаққа сөп болуға. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жакускай.
Бегая дойду президент Владимир Путин федеральному нюкатуая на титигер готуин магнегу кунюга дирек сударство олах иллары өйюр бир келим ситимету болуқта дейті. Отын магнегу кунюттен ағыстырттан 16-тарға дей састақ толурта суа декергенге етілдер оғыға ойын ақсын 5-тыынча 6-мәк бен сол көвет өлінір болуға. Оттан ұскула састақ олақ илларғы онна ұскулаға кире әрі сыджар састақ олақ торғы бұйыл 10-тыынча сол көвет беректірі. Я бин, ке улхан улатардахпан, ускула юрналлер, он на краке игрален митим бубуил, улахкис, он на бахе бу Владимир Владимирович Путин, президент мит, нахачугай этитин сенгер дюбитаган, джекерген митнен, он на бу альбаха улах елерге, семьяларга, нахачугай кюмеди ханатуд, он на Блрин. Блин, мы тут хамы путаган, бу пандемия бремитигер кеме путади, он на ике голод путигер он утухинца илан кеме бега бол бута. Манетенга Путин Россия селенилергер историческая солталак кракурат тергер бар культура джейлерин библиотекалары музейдері саңаддарга чугастағы үш сылғы устата 1,4 миллиард сол кубайы тирерге этикилледді. Президентский фонд культурных инициатив тентерилерин тухунан. Бу терилен балтыратынча проект юбилен яхтах. Бу инники хайдыгаттан хүрдях улахан түхүк үс болар боллағади. Ону тағынан бігіге егеға бір улаханын проблема бұтнан культура бұт объекттара, джейлері, қаңатылара наға үчігей хуғ, етінне проблемалақ бұт. Ол сайдыдыгар 4,4 миллиард көрілерін тухунан әтті. Қаланы ұтағылар седдергер туту бапыростыры нел төменгі жүлестілер. Экология министері Сақамин Афанасия бейтіндер бітінен республика сүйсүрбе үс муниципалінен терілетігер маннық седдер балылар. Олартан ағу ғонығар қалантан көмескер тутулары ұйтары денір оттан сүрбе әттен хеленелек бұн үс кімыт бире көхірілінің табылылар. Республика бюджететтен ұттан көмескені инженерінай тутулары ұйтыға әбі үп көрілдері тоғысты. Бұ күнге Верхоянская куратығар миллиардын ордықуынна үйе бүлі бөлігір 710 миллион суммалақ объекттері бұланнылыр. Маны тәңі аллара бәстәққы өріс қытылын бөгір көтілдір, маны күлі қатасқы бұланныныр. Жокускай курат перегородна бөлігір, онына әрге табағыға бүкіндерге өріс қытылын бөгір көтіні түмік түйіктірі. Қытылыр үлі қамытын республика бір бұтылыстыватын бірседәтілі Андрей Тарасенко тиен көтді. Бұтуынан сейлі келер материалға көрін. Икки сыллағыты қата санынан сытар өріз бұратуқата сәтті ғыл ұхайбатын сурайын олықты оқтырық сата сылжыбыттағы. Ол кемтен береге бөғір көтерілі бұланнақты кітылан номны өтіміктенінен. Икки сыл ұстата опсая километр аңары тұруыру береге бөғір көтерген ан, икки тінші көп тағы күттілар. 2019 Онголна, эти вон того слуга, кюш, тентакометр горду, он на был имя кюш, тентакометр горду. Или был, может быть, я кайф. Өрістің нюнен сытар нәхеленелі ақпуынлар әмейерей денәлілер. Қатастары тәңі әрге табағалар әмейек ғылғаға күбіттар бұттырам. Береге бөғір көтөртірен кәлбетін кемегер өйдден, кемегер үбілен үлі түміктір түхімәққа тейдден. Оның бұйылғы қаланы әріқ тұрақ ағарарға табағалар бәлемнер. Мұны 577 метрінің ұрықта апыттан, 560-ның ұдығыт. Ағай метрі қабытын білейін бүгін бүтір әбетті. Мұнда 12 танарынан мұқсау ақтан оны үйәбе сияқтан тасқыпыт. Оны ол кәнтін накапленің ұрам баран қырамасын ауға тейін ұжы берікет құттақпытті. Оны эскавадырынан көнінді бүтіп арады. Үлі қамытын қағачыстуатын республика бұра бұтылыстуатын бірістедәтілі Андрей Тарасенко местетігер сылжан білісті. Премьер-министр өлінені торуыр моста тұтудың кемігер тұста берік қығылғата көребетін тұғығар үліні салғы ұйтары тұғылан әтті. Если мы не будем спрямлять и чистить пол, все, весной просипало, более малогабаритное. Надо делать, потому что другого способа нету, ждать помощи от кого-то не получится. Пригородна бөгілігер балығы нөсті ұсту көте, манна 10 серінден сенгебетін тағынан бөгір көттілер. В рамках этих мероприятий, в общем-то, выделены средства в размере порядка 25 миллионов республиканских средств, соответственно, с софинансированием муниципального бюджета. На сегодняшний день, в общем-то, все объемы работ запланированы
заканчивается. Сегодня мы последние работы проводим на табаге. Онын көрілубит үббарта туғаға тақсан белі күтітігір олыр очылыр бұйылғы қаланы тәңе хараларғар әрел ұлаттам. Олғынан баран сенбер береге қапталынайды көңорды қорасатанар. Республика салыты табу баппырохынан келер неделеға очараттағы мұнығы тәрияға. Иван Яковлев, Дмитрий Тымыров, Григорий Николаев, Сағат Елевединетті, Қатас, Табаға. Республика правительства Муньяр Сула и Сух Расатан или Нилях Пунар Лохтохтурун социальный эге улора декоммунальная кахайство на энергетике объектерен Качер Ганада Лах Табар продукции из Пиеген Бигергеттилер. Манна уматык не продукта та социальный сотта лах ас юэл ты хайство тыгар туттулла продукция эм том курдук табарда киреллер. Бу продукцияны Ирак Сула и Сух Сиддерга бастаку очеры теддектере месте тыгар саппа кемгер Качеры контроллохтырым. Горны улугарек кетінші сүйбебе сылгадері хүйтбәтші тұғынча квадратный метрі енне қарба тұрукта же көтерілілен олық тоқтыру саңа квартираларға көріқтірі. Бұсылға улус кейнігер сәргілік түлбеға 2 жені тенгенен тұтаннар бұл сайын үйлі толыр түміктен еғе. Тутулар бастыка лохтора сылтан кара ордуке манара тюгер урулу буттара. Билеген төттю менде меннах джейлер уапсая тоғуан кабартыра джендеен и сүлелер бараллар. Билеген көрдік уже джейлер бит тураллар. Тух фасад оңыр хаджавыт, онны ихигар уже ититин итаммыт ихин отделкалы хаджавыт. Штукатур калывыт, хайывыт, ага. Онны коммуникацияларын оңыр, сантехникатын, канализациятын, водопроводын, вентиляциятын. Тутулга туханнах бары техниканан, материалынан качылы үчігей. Белінгете 6 тонн тақсылы хетті бүгірәлілер. Үлет әбе соседа ағыстан ағылыныр. Хеттен ағы планеркі ағыстан үлі ағылыныр. Кей ағысқа дере. Эбет тілдер олы кәдер. Эбет ол. Үлетті бі полнысы маналар олыр. Бәвет мана салуайда ақпыт. Отын качейтін бартына качей олыр. Үлетті бітін. Үлет жөйдік бара тұра. Бір десті ағы бұйыма итінен бүппет. Осы бір десті ағы бұйыға 16 тантақ қытығынша квадратный метрі көйіқті. Оның тағанаты бұйылғаттан поэта Абудуғацовтыруы ғода. Мы дирекция жилищного строительства заявка рыблям не идет. Еще ики джету тут уверден. Эбитер у Сергеляк квартлар еще ики итинник аналогичный джи проекта оларов. Джейлер тут улара бусайын манчарван юлары гардылы тюмектенен спартакиады галджеттар олық суйоқтыра. Салгы тасы түняғы тупсары улетте массыны тоқтур, джон қамар, сыньянар сердере оғы бұлы хаққалара. Бұ күйіне ағарбаққа толыру оңғылықтыра. Адлиянда Тастырова, Иван Слепцов, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Берджигестях. Саға серін ұлық тақтыры аға дойды ұлу серейтігер күйіні ұған сұбыт аймақтырын туынан сұрды көйді бүлі Победа НВК ден сайтқа қалырықтырын сөп. Бұ сайтқа кем бағала қартысқа видео архивыттан сұйпыраға көрілет фронттан сұрықтары онна даты информацияны келлерен сөп. Мұныға бұлырын сайқа кейбет әқтір анкетаны толырылыр білген Победа НВК сайқа номыны төт түгінші анкета бар. Улука и сетту он алта сылынка сөбет 10 сетті қонып қалыла. Эпидемиологическай балығынненан бұйылғы тәрен онлайн қалыбынан ұтылыға. Маныға бүгін Виктор клиник чағана медицина клиниката жүкускайда бәтеренлер себеттерін күтті көрсен бетін сәмен біліктерін тұлтады. Күн бүгін кин қорыққа 36 сәрі бетеріне сүйірбе Ленинград блокадныға онына концлагерге олары сұлжыбыт 5 кейі бар. Бұ жон олары условияларын тұпсарарға, олықтырын тағымын чәпчетерге бетерінер себеттері түбігілер. Виктор клиник кампания тұстағы өлі әттірі күтті көрсен, ұты күр жағыстар дұробияларын тұрғын көрінен олықтыру ғуругар ұмыртыға сертификаттары біләқтәтілер. Кәдек олақан бұ подарық әтергелі бербеті ағыра жүгі. Бігі дұрубы яуытын кәдек көрін өкпітін нәді. Кәдек бігі қанна дағаны дұрубы яуытын көрінлер қанна тұқпы тұқ. Аны тұран кей барыта 5-ті тұйтшалақ банды олақан ұлсуымалаққа әтергел сертификат бұ әтергел олақан тұқ. Үмірті кәдек кей барыта тұқтан тейбәді.
Колобра барта, качега тохтах, барта, ритура кемигар. Беги бу, итак, джаму тыгар болгон томутун, унан тұраммыд. Кырджанский хибейді хатан аспат поллағына мұрты исследованияны. Бейдін оғылыргар, эветер сентнергер, эветер чугас жонныргар берен сеп сертификаты. Білінгі береме оқылабыра чекарына вирухынан хевестен жоннар, үксе джелергер олар-олар, особенно кырджанский жоннар. Ограничения, химбир, блин, болотурар. Олихин, беги, центр быт, санитарный, ирдевили вартан тутухар. Букенне Виктори клиник тарсери бетеренігер тоғуан сетті сағығыр сылджар Валентина Васильевна Ефремоваға ұлджыттан сәмей бәліқтерін тұттыран кірджағы күтті кәпсеттілер. Валентина Ефремова ұлджыттарын өрі көті көрсен қайдақ Балтийскай фронға сұлус палавытын туғынан кәпсеті. Ол күрдік кене оған сетті сағығыр фронға ңырылдан оттақ серіге медицинскай сестерінен сұлус палавыт. Әйлі құлыққа әмейі жон дұровиетін туғығар түбігір бүт. Правда. А знаете почему? Нас-то будут делать, нам хорошо, а вокруг нас-то народу-то больше, чем нас. И мне как-то даже стыдно, что он мне больше внимания обращает, чем другому человеку, чем живущим рядом со мной. Вот я хочу с тем хорошо. Валентина Васильевна саллаттары төхеде кыргыгы толануттан бұйхатар олтығынан кепсәбет олус семей. Аны туран ағам састақ кейі кейі парада пандемиянан севестен болбатыттан төхеде қомайдар, өрігейдер күн улус олтата олонтон намтабатын джинг чақчы өйдір. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Сахатлебинеті, Джокускай. Коронавирус тарханыкта республикаға күнтен күн әлбән ерол күдік аспыт суққаға ауын 2 түген білетенне. Манттан бағайыр өтті Джокускай Куракка манна бейін 5 кейі аналия бігергенне. Алданға мені қаласқа 5-ті кейі коронавирус тата томпоға чүрапчыға түйттіу кейі әмтеніне ағықтыры, нерінгіріге таттыға үсті нүрбаға 2 үйе білуге 1 кейі ғырыйды. Бүтәйік күн тұрғынан барыта 2-тіңші сүйіз бейін әтті аналы чинчі елінне бұғы өттін олар болдыққа. Бастығы вакцинаның сүйіз тұғынша төсіз онағыз кейі тұроттады, 2-кейі бейін 6-тіңші 300 бейін сәтті кейі ұлы. Республика правительства тігір оға аймақ сайынғы сыңяланғын чәбдегір дейтін әтерейіні бапростырын жүлләстілері мұняққа санитарно-эпидемиологическай балығаннаттан көрін лағырдарға бір смені бол жоғын ұрыттылар. Окудық оға төгілік суыққа ұстата ғыджар лағырғар смені сүйбе бір қонық, санаторігі үлбе түйет қонық, қылғаз бол жоқта ғон түйет қонық болуқта. Правительства бересідәтілі Андрей Тарасенко саяпқаны қомую испектері оңыру жәнкәті көз түйектәк, қаз бидді түріпікі информацияны интернет нөңі көрі олары қы бар болуқта ден сұрудақтады. Федералі мұнеқа туғайыны тетігі дойду президенті Владимир Путин оғы сайынғы лағырғы путевкатын сынатын аңарын төріппікке төнінлерге әтекілер біде. Тотальный диктант бүтін Россиятаға ақсияны ұйтыға сақа сірі саңа кірбейіні ұллы аңдой дүрдінен бұл бір ек 6715 тұғыншаттан тақса кейіні түмті. Джокускай Куракка диктаны сұруя тұғынчы 312 кейі кәлі оттон ергені дүнен ақсияны ағыз тұғыншаттан тақса кейі өйті. Бүгін нұрыттар дұғырдығыларын жетігер тотальный диктаны тұйгынлық сұруй бұт онына тересеві жонайға дәләтілер. Ақсия өсі бір рекордынан 237 кейі тұйгын сығанан ұлбыта болды. Вытылсты председатель Солбиячи Сергей Месников терен үрдік тағынға аспытын білетеді. Санкт-Петербургтан оғылары күтті көтені әмін Қырысына әскі көрі көчуға әні стақпетіне әттілер кім диктан құрыйын бағарар еден. Мен оны үрдім ағай. Нәлбәкін әмөліотан ғара кәреді күтінна. Ол күттің барамынша бігі түмік бұдың қандай мүлер бұп болады ең ағай бату бұд. Сүйері күттің оңы күттің күттің бұп. Бұдың кәнің арай багажына деліне жұмыдан соға ұрттап бұдына. Бұл жұды оңы қанына бар едетілер. Арай көр бұтым мегін ұңыралары бұд. Оны бірі Питертан үйер группа барыда бар. Менгі тақартысқай Бұйылғыттан бүліңгерін түйетті қайыстығытын астыр үйелдер тәрілтелергер ұғын бол жоққа қараллар ұлықтау продукцияны оңырыр бұл ұқтыры. Саңа сұйық бастығы продукциятын бейге сұнтардағы бірі ділі әқпет Ольга Захарова көтті.
Пластик тетрапакеты хиттяг улықтағы өтменнеге хабетерәрі түргенік борты болан қоматар. Манның күхалға сатарыннан бұхарылар қықтанна. Ол күрдік Республика Тытын Қағыстотын Министерствата тұрқтақ астыр өлдүр тәрілтелері саңа абарудыванынан қатшен сағалата. Сұнтар ұлығығар аң басты кеден жаралықтақ бәле түген атос қойда ол күрдік күндейтәғі сырдық артық кооператив. Аны алта ұйыстата ұғынлық қаралар өт продукциятын оңырын сағалыға. Технолог Сергей Еремеев Челябинскеттен келесулдер, инженер-технолог Дмитрий Менников қасқамсанытын қырағаты кетер, мұнарбытын ұйытан егер. Түрт дүскімміті әрт барытын таңам бітәді дебет беребек кілі білген проверішіне тұп үлелер барыт ұралдар. Кейі бұттан әрі қоға бет. Барыт электроника олым бейті ара-ара құлып бұр. Сырдық артық кооператив оңырын тағарар продукцията әлбәк. Автоклав сыға үлелен бардағына сылға 200 тонна стерилизованны үйті оңырын тағарар сұрықтақтар. Бәбет министерства бұтығар, бұл переработка департаментіңгар ұлақан мақтал бұсын. Терді біт маңнан туғанан, білігін болдағын отын үйті стерилизациялық бұд алтайдақ. Тушон коңырлық бұд әттен, онна бұл отонтон сироптары, барайналары онна оғыратағы ғар үлелі еқпей. Нәйлек осколата агротехнологическе қайысқалақ. Сыллата опытыран үнәйлерін араға кәмәйі әлбән, оны батарыға ұрықаттары көрсөлдір. Онна оғыр бары тұрынан кенсербәлі сатылдар. Қатасаңа сұйқың өтінен туғанар болуқ бұттен өрәлілер. Бұл оны батарар бұдыререй көрәтші бұд. Қолығыр бәйбі тұтаға жана тұйлан, онына күхінгі біле, оңыр құқтар бұтын ярмаркаларына неген атығыр бұд. Икі часустата бәйтін сүмәхінігер бұспыт ұнақ әтеттен тұшонға күн серін көрді. Сыттың, сымардың, амтанның, дәжіңнәқ тұшонға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елевиденеті, Сунтар. Үйәбілі ұлығығар саңа механизмы толқұйдан ғынник төбетігір 35 тұғынчаны ұл бұт кәте қайысты болағықтарттан үйті келетін 32 сол көйгі тұтуақтыры. Оқыдық бүгін оруғы нәйлегір ары сыйған саңа жетін бары сері тоңы тұтуан үйрілі ақтықыр айдылар. Тәрілті саңа жетігір манна төтдөнтан тақсы сылы тағырыл ақты күлелен аспыд. Валентина Егорова үйті атын еңедділер. Ары сыйған бір сүрін оратытынан манна икке арас тәрілті үйті икке аңы тұтары болар. Үрін ағы соғытып қалыр сүрін тәрілті Верхний Вилюйс комбинат бағаны қайыстывал ақтырттан үйттерін тұтан ұлыс кейінігір елден астығы оттан. Жоғыз қайыстывал ақтырттан предприниматель Светлана Сартулова кейлі үйті отутту сол көвайға тұтан үрін ас оңырын нәйленнеға тұйлыға. Ары сыйға кәлер неделеттен үлетін сағалыр. Мұнда ол асастаныға сүйегей, көтчақ сүйегейе бұппақ, суырат оңғылдан үйәуді кейден атылын ықтақ. Таманнаттың ағанда сұрғылар дем ұтақ, тағығар ғытар нәйлектер біт қарбалақ, тамалақан, нам, балағаннақ нәйлектерін чағанай үйтіптір ашылар әмия бағаларын білдерділер. Оның бүкіндер көттің туақтарын, аналистарын ең бара жылдар, оныттың кенеремегеден тұптаралар. Білуылығын қыдаңда нәйлегер түгірік сыл үлелер теплицаға үйнәйіне оғыр отағын олардуға саңа немалары туғанан сағалабыттар. Үләет коллективе күтті беге ұстар бөліқпіт тиен көрісті. Фермер Айталина Томская түгірік сыл үлелер теплицатығар білген арасады өлетін үгені. Ол күрдің арас көріллер оғыр отағын онны себеккелері атыға тағарары бәлімне сылджар. Бұлғырын хайынтан жәжен олардың хағылан бұйыл бастақыбытын қыстатан көрді. Әтенге шөй бәтік қыстан білен жәжендер біт хебеккелерін әрілді. Отын майыға бойы біт үйтіктен бірдейкілі аға қомиян отын майыға самай сезонмытын хағылабық кейден. Саңа сағыланырыр фермер күхін жәжен сыннянар кәмегер тақ олар баққа үліға саңа сүйренінер келдер әрі арас құрыстарға сылжан үйренер үнәйіне лордуға білейтін қаңатар. Байыл күхін сейті фермер сұвайын тұға әстуатын техникума өтбұт үйрағыр үйрімедім. Олының бұлағына гидропонный установка ден бұманың бұрыстой бағай турбалары үйттәнер бұманына иғит олардалығы. Оны манына керамзит күтен барын қанды бар үйнәйіне үйнәрі қағаптен. Оны бұлағын бұманының мастан барын хиталампалары иілің. Оны бұманының насос таймерда. Оны минералағы оны бәді әргеті тұрыр. Бұл үліға келдіңі бұлағына Икі неделі бола-бола бұл минералағы ұғытын олар табыт. Оны сыз табаққында, оны үйнәйі оладарда тұғынан толқыйда баққын.
бля, ахлакан комиян киран барахтаханде. Билиген огурота ханалар дуга самай үлелеркем, ануга саңулеленерер фермерге, улус общественный тюм сүйлере күз көме болалар. Билиулуғын осыстваны тюм сүйлере, бұл хаңатар элебет депедиция атақсамыд, айтанына Захаровнаға арасады көріктер күз көме болабыд, онына кене өсөде ендеке билетгер өсесетейлері бағалабыд. Ырасаната қайдағары өйдіппікі туолан қалан, Улахан кен куаң теплицаға үлелерге олу сүчігей береме білдібекке ағар, онан күйіғі сөпкі туханан саған күнге бірді қардығыны ұтары қамтаққа, кеғі ырасаната туолар онына табыллар дейір Айталина Захаровна. Анна Васильева, Некенте Колесов, Саға телевидениета, Бүлі. Республика Ветсонуның беге кампанияты интернет сайтығар ағын көрің істің әтенге болың кәрсе қадерім.